Ver lafen Oktob 2020, Sesel ti ankor pe viv dan kosmar COVID-19. Atraver bann desizyon iresponsab gouvernman SPUP, SPPF, Parti Lepep, ki ozordi i United Seychelles, sitiasyon finansyel pei ti dan en move leta, e nou lekonomi prensipal, tourizm, ti lo son zenou dan en leta kritik. Anfet, letan ki sa viris ti'n konmans propaze dan popilasyon, ti pe annan bokou presyon lo nou sistenm lasante, ki enkli mank resours adekwat pour fer fas avek sa kriz. Ti menm napa en plan vaksinasyon pour protez popilasyon. Avek tou sa la, ti annan en mank konfyans lo fason ki pei ti pe ganny gouvernen sa letan. Me avek en desizyon mazorite, pep Seselwa ti deside sanz direksyon ki pei ti pe ale. Kot la, pour premye fwa dan listwar Sesel, en prezidan lezitim ti ganny elekte atraver bwat vote, e Wavel John Charles Ramkalawan ti vin senkyenm prezidan Sesel. I, Wavel John Charles Ramkalawan, do swear that I will be faithful and bear true allegiance to the Constitution of Seychelles, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of Seychelles. So help me God. Deswit apre ki lepep Seselwa ti'n fer zot swa an gran mazorite, Prezidan Ramkalawan ti met ansanm en lekip profesyonnel pour retir Sesel dan sa presipis kot i ti ete. Avan eleksyon, mon pa ti'n zanmen swazir en kabinet. Mon ti dir, mon ava esper ranport eleksyon, e apre sa, mon pou swazir bann minis. E baze lo la, letan nou'n vini avek tenm Sesel pour tou son zanfan, mon'n swazir bann dimoun ki mon'n santi kapab deservi nou pei. Mon kapab dir klerman ki annan serten minis, mon pa konnen pour ki zot ti vote, si zot ti vot pour mwan. Me selman mon ti regard zot konpetans. E baze lo la, ansanm avek Vis Prezidan Afif, nou'n interview bann diferan dimoun, e mon bezwen dir ki mon vreman satisfe akoz tou sa bann diferan dimoun, zot in vini avek lwayote anver Sesel, zot in vin avek zot konpetans, e pandan sa dernyen 5 an, zot in deservi sa pep e sa pei avek tou zot lefikasite e avek tou konpetans neseser. E se pour sa rezon ki zot in en bon lekip, e ozordi Sesel in debout bouze e fer sa progre ki nou'n fer, malgre bann sirkonstans difisil apartir 2020. Priyorite sa nouvo gouvernman sete pour redonn loksizenn lekonomi Sesel, e la sa nouvo lekip ti pran bann desizyon byen kalkile e brav pour reouver lafrontyer, me avek serten kondisyon. Bon, parey ou konnen, ler nou ti antre dan gouvernman an Oktob 2020, nou lendistri prensipal, tourizm, ti dan staz pe fermen. Bann avyon ti'n fini konmans aret vin Sesel. Tourizm ti'n desann e ou ti annan bokou letablisman touristik ki ti napa en mwayen pour tenir e pey son travayer. Alor, gouvernman ti'n ariv li, ti trouv li dan en pozisyon kot sete li ki pe pey son travayer pour li dan gouvernman, servis piblik, me anmenmtan, i bezwen kouver saler tou dimoun ki ti dan sekter prive atraver sa proze FA4JR. Ki vedir ki gouvernman ti pe pey larzan ki i ti napa. E tre vit, son kont avek Labank Santral ti pe al an defisit. E ti'n ariv en pwen kot i ti pros pour ariv 500 milyon roupi an defisit. E byensir, pour nou konman en gouvernman ki ti pour Minister Finans, ki ti responsab direksyon pei, i ti vreman kritik. E se ti a sa moman ki ansanm avek Konsey de Minis, avek Prezidan, gouvernman ti dir, be nou pou nepli kapab kontinyen koumsa. Nou bezwen restart sa masin lekonomi, e son lekonomi prensipal se ti tourizm. Nou bezwen reouver sa airport, nou bezwen kapab fer dimoun travay e soutenir zot prop lendistri san bezwen led gouvernman. E se ti a sa pwen ki gouvernman ti dir, be sel fason pour nou fer sa, se pour nou elimin sa risk maladi COVID ki sa letan ti pe anvair lemonn. Enn parmi bann desizyon kle ki ti ganny pran, se ki tou sitwayen, san leksepsyon, i ganny akse avek vaksen gratwit kont sa viris ki ti ankor pe ravaz lemonn. Sel rekour ki nou ti annan sa letan, ki ti'n prouve dan lemonn ti pe marse, se ti vaksinasyon. E se ti a sa pwen ki Prezidan ti fer bann demars, premyerman atraver Abu Dhabi, pour nou kapab ganny 50 000 vaksen. E ti rod lezot mwayen, lezot vaksen avek lezot pei. E toudswit, e li konman Prezidan pei, ti vin premye pour pran son pikir an piblik. E apre sa, tou dimoun in desann. Finalman, nou'n reisi vaksin anviron 70 poursan nou popilasyon, ki ti en nivo akseptab pour kapab reouver airport. And then you opened up to tourism, as I mentioned in the introduction. Clearly, tourism, an important part of your economy. It employs around a third of your workers, I believe, too. Talk to me about the reopening and how concerned we should be perhaps about seeing more COVID cases. Well, the reopening was on the 25th of March, and since then it's been a real success. The economy has taken off once again. We've had many visitors, but of course not from Europe, which is usually our main market. We've had secondary markets like Russia, Israel and the UAE. Nou'n vin avek bann plan konkret. Vaksinasyon. E mwan mon ti vin premye dimoun Sesel pour resevwar vaksen, me non selman Sesel. Mon ti osi premye sef deta Afriken pour pran vaksen e apartir la, nou progranm vaksinasyon in mars byen. Pa tro lontan apre, airport ti reouver, avyon ti retournen e sekter tourizm ti rekonmans respire. Louvertir airport, ki nou ti bezwen pran tou bann kalite prekosyon pour regarde lo nivo tourizm, ki mannyer nou fer nou marketing, lo nivo lasante, ki bann prekosyon, e pa bliye osi ki pou dir, avek COVID, ti annan bann problenm loksizenn, e nou Sesel, nou ti annan nou zis en oxygen plant. E deswit mon ti bezwen fer sir ki nou annan trwa. Nou ti napa en sant izolasyon. Nou ti pe met dimoun dan lopital Victoria, lopital Anse Royale, e deswit, la dan 17 zour, avek korperasyon avek militer, nou ti nobou fer nou premye sant izolasyon, e apre sa, avek led Qatar, nou ti kapab ganny en dezyenm sant izolasyon. So, nou ti bezwen nou tou travay ansanm, koste zepol ansanm pour fer sir ki nou pep i oke. Ledikasyon. Pa bliye ki pou dir ti annan en group zanfan ki ti'n ganny kit ater. E alors nou ti bezwen lev sa lekonomi, e apre sa, mon fyer ki nou ti nobou anvoy de group zanfan liniversite deor, e sa bann marmay ozordi zot in fini retournen e zot pe kontribye. Sa i vedir ki nou mendev ti pou dan problenm. Mon gard devlopman ki'n arive, mon fiy in al etidye anba sa gouvernman ki pa ti pou ale. La mon annan enn ankor ki pe etidye ankor Langleter. Pour mwan, non, Sesel i an avan, en. Mon trouv Sesel i an avan, kantite, kantite, kantite. E mon ti a voudre ki sa 5 an, letan Prezidan Ramkalawan i la la, kontinyen sa bon travay ki i pe fer. Parski mon konnen i pa pou fer ditor dimoun. Mon krwar in etidye pour li pa fer ditor dimoun. Oke? I pa fer ditor dimoun. Kontinyen sa bon travay ki i annan. Sesel i a prospere en kantite. Kantite. Akoz ouver airport? Sete parski nou lendistri prensipal se tourizm. Alors nou ti bezwen ganny bann touris pour vini, pour nou kapab konmans konstri sa lekonomi dan li menm li. E la mon bezwen dir ki sa in en reisit total, e letan nou ti ouver airport le 25 Mars 2021, sa sete louvertir, e apre sa nou ti kapab rantre dan bann lezot plan, pour nou, par egzanp, koup FA4JR, pour bann diferan lotel e bann diferan biznes repran sa souf, e se sa ki'n anmenn nou, pour nou ozordi, ankor enn fwa, vin lekonomi pli for dan Lafrik. Vreman, sa travay kolektif ant sekter prive ek gouvernman ti sinifye en bon konmansman pour sa nouvo lekip ki ti'n fek antre dan Legzekitif anba direksyon en prezidan ki pa ti per pour pran desizyon pour byennet son pei e son dimoun. Nou, nou ti bezwen pran bann mezir ase sever. Parey zot in vwar, enn bann premye keksoz ki nou ti fer apre ki nou'n ouver airport, se fer sir ki nou konmans redwir bann sibvansyon kot nou ti pe neseserman bezwen pey bann letablisman, parski prezan zot ti kapab debout lo zot lipye. Nou ti bezwen konmans ankouraz dimoun pour al rod lanplwa. E ler dimoun i al rod lanplwa, nou ti bezwen redwir lakantite ki nou ti peye dan sibvansyon pour Lazans Proteksyon Sosyal. E answit, nou'n koz ek tou nou bann partener. Mon bezwen dir ki lo kote det, nou'n pey tou nou det a tan. Nou'n koz avek nou bann kreansye, nou'n eksplik zot nou sitiasyon, me nou'n fer sir nou'n respekte tou bann kondisyon ki nou ti annan, nou'n gard nou repeyman det. Answit, sete vreman konmans met an plas, ansanm avek IMF, en progranm revize sa letan, pour nou fer sir nou ti balans nou liv. Nou ti depans larzan ki nou annan, pa larzan ki nou napa. Nou ti reste kredib, nou repey tou nou bann det, e nou fer sir ki tou bann eleman ki ti enportan pour nou gard stabilite ekonomik, nou ti met an plas nou travay ansanm ek travay Labank Santral. E sete sa vreman ki'n fer lekonomi repran. E sete sa vreman ki'n permet ki Sesel ti enn parmi bann pei, parmi bokou pei, ki'n nobou refer son lekonomi vit, ki'n nobou repran e ki fer nou dan sa pozisyon kot nou ete ozordi. De la, sa lekip ti konmans met lanmen lo bann landrwa priyorite ki ti bezwen bokou latansyon pour amelyor lavi sa pep ki pour plis ki 40 an ti'n konn en sel fason gouvernans. Dan pe rod solisyon pour amelyore, vre leta ki Sesel ti ladan ti vin okler pour sa nouvo gouvernman, kot koripsyon, fer faver e move zesyon ti pe ronz sa pei. Letan nou rantre dan gouvernman, en kantite enfrastriktir ti'n ganny abandonnen. Zis mon ava mansyonn detrwa. Libreri Nasyonal ti'n fermen pandan anviron 5 an. Carnegie ti en batiman abandonnen. Sa i de batiman ki deswit nou ti antreprann proze, e ozordi nou tou nou fyer letan nou war en Libreri Nasyonal ki'n renouvle, ki zoli parey i ete. Menm parey avek batiman Carnegie. Nou bann zanfan NIHSS, zot ti pe lekol dan en bout batiman North East Point kot Old People's Home. E deswit la ankor enn fwa, mon ti pran li konman mon responsabilite, avek korperasyon VJ Construction, pour nou konstri en sant permanan pour nou bann etidyan, e ozordi, byensir, nou fyer. Letan mon regard bann lezot proze, par egzanp, lopital La Digue, ki ti enn bann premye proze ki nou ti akonpli. Ti annan en plan pour lopital pandan 43 an, e nou tou nou konn vye Logan Hospital. E pour mwan ti enportan pour ki La Digue i ganny li en lopital modern, e mon bezwen dir ki sel lopital ki nou kapab fer li ganny akreditasyon lo nivo enternasyonal ozordi, se lopital La Digue. So, sa i en lot, tou bann lenfrastriktir sportif ki ti dan en leta abandonnen. Track, manrmay pa ti kapab fer paryaz lo track. E nou'n met en nouvo track ki lo nivo enternasyonal. Pale de spor, partou kote nou ti bezwen touse, e la ziska prezan, nou'n depans nou plis ki 90 milyon roupi zis pour nou refer bann lenfrastriktir sportif. Tenis, ozordi nou annan bann tennis court ki nou kapab fer konpetisyon enternasyonal. E mon riye, letan mon regard swimming pool, pandan tou sa bann lannen, sa swimming pool, sa bann touch pads ki marmay letan zot fer paryaz, e apre sa, nou kapab ganny en skor egzakt ki kapab ganny konpare lo nivo enternasyonal, pa ti pe marse. Ozordi, tousala i marse. Lo nivo bann diferan lezot lenfrastriktir, regard Baie Lazare, en klinik ki ti'n plizoumwen ganny abandonnen e en klinik ki pa ti pe deservi nou pep. La ozordi, nou kapab fer sa. Praslin. Praslin, nou bezwen zis regard enn de bann lenfrastriktir. Nou ti annan nou en por pour bann pasaze, pour nou bann viziter, ki ti napa proper toilets, ti napa gran fasilite. Ozordi, zis konman mon'n antre ankor enn fwa, mon'n dir non, nou bezwen, nou en pei touristik, e alors, Baie Ste Anne ozordi, Ero, tou dimoun i fyer, nou bann touris i dan konfor, e la deza in fini vin tro pti. Menm parey nou'n fer pour La Digue, kot ozordi, la nou pe al konstri sa lot faz, me selman nou'n fini fer en nouvo jetty, e La Digue i osi annan sa proze STP, kot pour nou, lapas i polye li. Me la aprezan nou pe rod en fason pour nou kapab ranvers sa, e nou ava annan nou en proper STP. Bann fasilite lapes, ozordi, Baie Ste Anne, ankor enn fwa, i annan li en bazar modern, fasilite ice plant i la, e lo lot kote, la menm la tou pre, pour premye fwa, anba mon ladministrasyon, peser pa bezwen al aste petrol dan jerrycan, La Digue e Praslin. Parski atraver sa korperasyon avek SEPEC, zot bezwen zis vini dan zot bato, zot ganny zot karbiran, e zot kapab al lapes e menm parey zot annan ice plant. E letan ou regarde konbyen bann, Anse Aux Pins in ganny li en nouvo bazar, Cascade in ganny li en nouvo bazar, Glacis in ganny li fasilite bazar, La Retraite in ganny li fasilite bazar. So, tousala sete bann keksoz, bann lenfrastriktir enportan, lo ki nou'n met lanfaz. Bon, nou ti santi ki i enportan, ler ou pe redres lekonomi, ki ou balans li. Ou balans li dan lesans kot ou pe pey travayer, me an menm tan, ou pe fer sir ki ou bann proze, tel ki lenfrastriktir, lakaz, semen, por, etsetera, tousala i ganny fer, parski se atraver sa bann proze ki ou kapab fer sir ou lekonomi, ou dimoun i dan konfor e ou pei i reste stab parski lenfrastriktir pe marse, biznes pe marse. Alor nou, malgre ki ti annan presyon, ki sa letan pa bokou dimoun zot reset ti'n tonbe, zot savings ti'n tonbe, e ti annan presyon pour dir, be, annou zis fer sir pour dir nou pe donn tou dimoun tou sa bann nouvo benefis ki ti pe reantre. Be nou, nou ti dir nou bezwen balanse. Nou bezwen balanse ant bezwen lasosyete li menm, kot ou bezwen annan lenfrastriktir, e avek byennet bann endividi e bann fanmir. Alor nou ti fer sir ki malgre ti annan ti pe dir nou, be koup tou lenfrastriktir, pa fer semen, pa fer lakaz, pa fer lekol, pa fer lopital, pa fer por, pa fer bann keksoz transportasyon, nou, nou ti ensiste ki sa i enportan. Ozordi nou war son benefis. Ozordi ou war dimoun pe antre dan nouvo lakaz, ozordi ou war semen ki'n ganny agrandi, ou war lefikasite dan transpor konmela, ou war nou bann zanfan ki'n al lekol, ki ti'n koup, liniversite pa ti pe anvoy zot sa letan. Ozordi nou, depi 2020, nou'n rekomans sa. E tou bann fanmir pe benefisye, me i vin parey pour mwan, si en dimoun i vin kot ou, i dir ou i lafen, e ou zis ou donn li manze, ou kapab ed li koumsa. Me si ou donn li en laliny, en lamson, ou dir li al lapes, i kapab soutenir son lekor. Ou osi ou pa depans sa kantite, me li ed son lekor. E nou sa ki nou'n rode, se fer fason pour fer tou dimoun ed zot lekor. E nou, nou ed kot nou kapab atraver lenfrastriktir, byensir i annan saler, me nou kree sa lanvironnman kot lekonomi i kapab ouver, lekonomi i permet ki dimoun i anmenn sa valer azoute. Letan nou bann oponan, bann ki ti dan gouvernman avan, ti pe dir avek nou koup lo proze kapital pour nou donn larzan dimoun pour al lo 13enm mwan. Nou ti reziste sa tantasyon, parski nou pa ti anvi zis vin fer politik bon marse. Nou ti dir non, nou bezwen fer sakrifis. Alor se la kot pandan en an, en an edmi, premye kou nou pa ti donn 13enm mwan, me apre sa nou'n al lo lefikasite. Me si nou ti'n koupe, ki ti pou arive? Nou pa ti pou'n antreprann tou sa bann proze kapital ki ozordi nou pe zouir. Nou pa ti pou'n kree, nou pa ti pou'n konstri lakaz. E lakantite proze lakaz ki nou'n fer dan milye sa sitiasyon pour nou soulaz nou pep, lekol ki nou'n konstri, e la ankor enn fwa, regard lekol La Rosière. Konbyen fwa dan Lasanble Nasyonal kestyon in leve, lekol La Rosière, lekol La Rosière. Me la, ozordi, letan nou pase, lekol La Rosière in ariv lo dezyenm letaz e nou pe fini li. Lekol Belonie, ki ankor enn fwa ti lo poz, letan nou, nou'n vini, nou'n fer sir ki sa lekol in ganny konstri, in fini. La Crescence Royale, ki ankor enn fwa ti en lot size ki tanzantan ti ganny koz lo la, ozordi nou pe al ouver li. Lekol La Digue, nou'n fini konstri en lekol tanporer kot sa proze lekol La Digue, en proze, en promes 43 an, li osi tou i pe ganny akonpli. Lopital Baie Ste Anne, kot i pe bouze menm. Letan ou regard kordgard Baie Ste Anne, ladministrasyon avan ti'n vin avek en plan pour konble lanmar, e apre sa, sa proze ti pou kout 17 milyon roupi. Me nou, nou'n vin konman en ladministrasyon responsab, kot nou'n regarde ki mannyer nou kapab fer keksoz mwen ser posib, ki deservi son purpose, parey nou dir an Angle. Alors, nou'n fer en nouvo kordgard pour Baie Ste Anne ki kout 7 milyon roupi. Se sa lafason ki nou travay. E enn de bann lezot kordgard ki ti'n fermen, Glacis zot ti dir i annan nanm. Be ozordi kordgard Glacis pa in ganny renouvle, napa nanm. Kordgard Baie Lazare, ankor enn fwa, ti pe al kraze e la nou'n fini refer li e zabitan Baie Lazare i konnen ki pou dir i annan fasilite. Alors, letan nou pe koz lo lenfrastriktir, mon ladministrasyon in met lanfaz lo konstri bann fasilite apropriye ki pou deservi nou pep, pour fer zot lavi vin pli konfortab, a en pri pli afordab, parey nou dir ozordi. Pli afordab, mwens det lo lepep Seselwa, e otan ki posib, nou tir sa larzan dan bidze nasyonal, kot nou pa drwa zis pour nou met det lo nou bann zanfan e lo nou menm. Sa dernyen 5 an pour Sesel in vreman enteresan. In en traze ase difisil pour Sesel, Seselwa konman en pep, e gouvernman Sesel konman leadership sa pei. Akoz mon dir sa, COVID in tap tou dimoun, in tap pei, in tap lemonn antye, e sak pei in bezwen rod son fason bataye mannyer i kapab, e Sesel dan son prop pti fason, gouvernman in sey son fason pour li kapab bataye. Napa nanryen ki parfe, tou keksoz i annan son bon kote, son move kote, me selman sa ki enportan, nou bezwen gete kote nou'n arive la. En manda 5 an, tir 2 an paralisis, i fer ou 3 an. Savedir, an prensip, tou sa ki'n ganny fer, in ganny fer dan 3 an olye dan 5 an. Alor, si nou pou gete ki COVID in anmennen, COVID osi in anmenn bann keksoz pozitiv. OK, e nou, nou'n nobou kapab transform sa negativ pour fer li vin pozitiv, pour nou kapab kontinyen sirviv konman en pep. E vwala kot nou ete ozordi. I annan ankor keksoz ki bezwen ganny fer. E vwala akoz mon krwar i enportan ki konman en pei, konman en gouvernman, nou annan kontinwite. Akoz kontinwite i osi donn en sans sa gouvernman pour li kapab kontinyen sa ki'n konmanse e kontinyen aranze kot i bezwen ganny aranze. E apre la nou kapab vreman asize dan en fason obzektif, get performans. Nou pa pou kapab get performans obzektivman dan en manda 5 an, ki nou kapab fonksyonn pour zis 3 an. LDS Sesel, I stand strong avek Prezidan, no turning back, kit li lanmenm. Joyce i dir, nou pou kit li lanmenm, nou pa pou zanmen les tonbe. Kit li lanmenm, no turning back. Vot Ramkalawan. LDS Sesel, mon pa pou zanmen les tonbe. Kit li lanmenm, no turning back. Ya papa, kit li lanmenm, pa zanmen les tonbe. Vot LDS, vot Ramkalawan, kit li lanmenm, pa zanmen les tonbe.